Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li Nagaland Governor wui additional charge mihaira. Rākhara ka census li Meitei saikora distinct group sāda Yelhome or Indigenous or Adivasi eina zangmi khavai pohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li Nagaland wui Governor sākhavai additional charge mihaira. Ithumna theipai Nagaland Governor La Ganesan achahon tarik 15 thang mawon sākahaina. President Droupadi Murmu na chizik khami athishurda additional ot ngarut khami chanpao Rashtrapati Bhavan na kupthang mishoka. Tamil Nadu li atam kasāngkha BJP kathāna sākahai Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS, veteran organizer La Ganesan sothang Chennai li thisanga. Head injury wui eina intensive care li ngahā kasāna da hānga. L Ganesan zingkum 80 kahai rāsai. Ganesan na Manipur wui Governor la sāsai, West Bengal Governor wui additional charge la khuisai. Chizik khami katei maleiranglakha eina tangda wui vang Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na Nagaland Governor wui ot ngarut khuisāra. 2026 li sākida khalei ka census li Meitei community wui identity officially recognize sākhavai World Meitei Council na pohaira. Hiwui vang World Meitei Council, WMC na Director of Census Operation, Manipur kala Registrar General and Census Commissioner of India, Delhi li memorandum misanghaira. Rākhara ka census li Meitei identity category azingli Meitei hi distinct group sāda zangmi khavai demand kasāna da council china hānga. Aruihon Meitei hi Hinduism azingli identity sāda community alungli khangakai leingasaka kaji hānga. Meitei kaikha general caste kala kaikha scheduled caste da lei, kha Meitei saikora community akhali kazangna kaji council china hānga. Chithāda sāda rākhara ka census hili Meitei saikora caste aming akha Yelhomi, maningakha indigenous, maningakha Sanskrit li Adivasi kaji azingli sangkhami demand sāhaira. Nationwide caste enumeration Meitei hi unified community sāda machutmi khavai pohaira. Ishi Rosella Nursing Institute hi Ukhrulli kathar sāda Nursing Institute shoda lei. Session hi ajakum eina haophokta, August 2025 eina haophokta lei. Hili ishina course, GNM course hi 3 years hi offer sāda khaleina. Mayarnao kala shanao khanini zangpaiya, class 12 kuplakha arts eina science khaninina khuipaira. Kala ishiwui hili hostel available sāmilei, shanao eina mayarnao khaniniwui vang ngatei ngateida leiya. Ishi limited seats na. Ishiwui tang hi Khamphasom tang, Ukhrul District, Session Court wui khanuk chang chili leida lei. Ishina offer arui leida khalei hi ishiwui infrastructure mathālākda lei, kala ishiwui lab bing, FON lab, community nutrition lab, kala obs and gynae lab hi mathāshek eina ishi well furnished sāda haimida lei. Candidate rāzang khangaibingna ishiwui number la mida lei, chilila contact sāpaira, kala ishiwui institute li rālaga thāda rāngahānmipaira, ningshilāka. Delhi shong lupā 11,000 crore wui highways khani Prime Minister Narendra Modi na tharkat kāmihaira. Shongfa chi Dwarka Expressway Delhi section kala Urban Extension Road 2 da Delhi kala ringanaiwui traffic jams suita khavai kasemna. Project khani chi capital wui khangazī suita khavai ningrin eina semda connectivity mathāmei khavai kala travel atam suita khavai kasāna chi. Mathālāk eina shichinphok kahai tharan project khani chiwui mangā eina Sonipat, Rohtak, Bahadurgarh kala Gurugram to IGI Airport khavā atam suitāmei haora. Dwarka Expressway wui Delhi section 10.1 kilometers chi lupā 5,360 crore eina sema. Section china multi-modal connectivity mida Yashobhoomi, Delhi Metro Blue Line kala Orange Line, upcoming Bijwasan Railway Station kala Dwarka Cluster Bus depot vākashungli mathāmei ngachonra. Conspiracy na Bihar polls malikhui ngasakmara da Rahul Gandhi na hānghaira. Congress kathāna Rahul Gandhi na mathang kahāng BJP li ngashiklaga Election Commission na election leida khaleina kachi ara country hupvana thei. Election Rolls wui Special Intensive Revision eina voter matai kasang kala khuikashok hi leingasakta Bihar Assembly polls li khavai kasā chi India bloc na maungshung ngasakmara kachi Rahul Gandhi na hānghaira. Maram hi Rahul Gandhi na 1300 kilometer Voter Adhikar Yatra haokaphok angarān angeili kahāngna. Yatra chi Bihar wui district maga vākida lei. Gandhi na kahāng country peida Assembly kala Lok Sabha election leida khaleina. Kala ithumwui tharmeithui kachi khangarān hi Bihar li election li khavai SIR manga eina voter khuizang khuishok sākhavai kasāna da Gandhi na phenhaira. Imphal shong shanao vendors bingna eviction li makhamayā ngavaohaira. Mathang shanao street vendor bingwui kazip Rup Mahal Theatre Imphal li pamhaira. Salai Daret Apunba Nupi Samaj Lup, Khwairamband Bazar kala Khwairamband Keithel Roadside Vendors Welfare Association na makhokmida kazip chi Stop Eviction of Street Vendors kachi tuikui azingli pama. Manipur wui street vendors bingli kakasham eviction drives zatda khaleili makhamayā phongshok ngarokra. Tuishot rot khamaratna sāzada vendors tarākha dukan bhara mamirarma, naongarāwui worshim aman mamirar kala shimwui expenses manage kasāli chotdalei kaji hānga. Sorkar schemes li loan khui, chiwui tungli thangthangwui kankhana votyur aman mataikā kahai hina athumwui angaret zakshimei ngasakhaowa kaji phongshoka. Hithāda saklāk eina khalei atamli street vendors bingli harass kasāli mamayāmana kaji hāngda eviction drive chi mamashungmana, khuisang kapai maningmana da kazip chili ngavaohaira. Street vendors bingna shongfali kapam chi kakharam eina maningla shimkhur thak khavai masākapai eina kharāna kaji shanao kathāna akhana hāngsanga. Shanao street vendors bingli marek kharekla security kala protection mikhavai sorkarli ngakaohaira. Phungyar headquarter li 79th Naga Independence Day khamayonli Model Physique and Body Show kazang maramli Body Builders Association of Ukhrul District, BBAUD na tharkhami shokhaira. Yaruili tharkhami kashokli angarān angei chi concern CAO WDR na mayāda kasāna da BBAUD na hānga. Showcase chi fitness, healthy lifestyle wui awareness mikhavai kasāna. Bodybuilding manga eina substance abuse shimitta phasā kaphā mirin khuikharāwui awareness mikhavai kasāna da association china hānga. Field hili Naga tribes ngachaili Tangkhulwui eina international athletes shini, national athletes 18 kala state athletes 116 shokhaira da association china hānga. Hi landmark ngasāya. Drug abuse suikadala khuirāra kaji BBAUD na hāngsanga. Chikathā showcase chi 2024 kum Ukhrul headquarter li khamayon Independence Day lila khuikāya. Kala chili chingri yaruina mayākhangai chitheiya. Negative remarks marāmana kaji association china hānga. Shanao athletes bingna kasang sari chi state level wui kachangkhat dress code na kajila hāngsanga. Women's Model Physique Showcase chi stage wui azingli sāra da leikasāna. Kha matheithuda stage platforms khuihaowa da guest dignitaries kala yaruiwui vang awkward sākahaina kaji hānga. Chikathā showcasing china ithumwui society li negative sākaza leingasak haiakha sentiment sākazawui vang yonhaira kaji BBAUD na hānga. Human values uphold sāya kaji hāngda positive support wui vang media kala yaruili appreciate sāya kaji BBAUD executive bingna kapishoka. Manipur wui relief camp li kapamnao NEET porikha makānkakhuili mayākhangai phongshokta Relief Committee Manipur na katom mira kaji tui mihaira. Internally displaced person Thongpram Shidaljit Singh na 2025 NEET UG examination li state rank 139 samphanga. Shidaljit hi Thongpram Ibauchawa kala Moirangthem Bina Devi wui naomayara D. Phailel Lemram Leikai, Churachandpur wui mina. Tuishotwui rot khamratli shim chihoda SC Girls Hostel Relief Camp Thangka Wangma High School li okthuida khaleina. Relief camp mirinwui kasak kachot ngaphang sālala competitive sālāk kahai medical entrance examination makān kakhui china shimkhur kala relief camp community li maikhayā khuirāmi haira. Awui achievement li khayā kashimida Relief Committee Manipur kala SC Girls Hostel Relief Camp Management Committee na felicitation angarān ange khuikāmi haira. Thongpram Shidaljit Singh na MBBS shongza vāki kachili katom mikapai katom mira da Relief Committee Manipur na hānghaira. North East wui kanchuithei club khani Durand Cup 2025 wui semi-finals vākāhaira. Quarter finals li Shillong Lajong FC na Indian Navy li yuikhui kala defending champions North East United FC na Bodoland FC li langkhai mati eina marmi haowa. Ara semi-final li Shillong Lajong eina North East United FC ngatākra, aya khangareo quarter finals li Diamond Harbour FC na Jamshedpur FC li langkhai khani eina yuihaira. Mohun Bagan Super Giant eina East Bengal FC la aya ngareowa. Durand Cup 2025 wui semi-finals rākhara tarik 19 eina 20 thang ngareolaga tarik 23 thang Kolkata li final vāngareora. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li Nagaland Governor wui additional charge mihaira. Rākhara caste census li Meitei saikora distinct group sāda Yelhomei or Indigenous or Adivasi eina sangmi khavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.